Яңы малай килди, сәстәре кара Бодрэ. Ошы Бодрэ сәсе менә көндә төшемә керә. Янем һөймәй Бодрэ сәсте, кызлар аңламайдар. Ошының Бодрэ сәсенә күзләрен аламайдар. Нисек елмая белә бит шундай матур иттереп, нигә ирешүгә йөрәк асуымды килтереп. Нисек елмая белә бит шундай матур иттереп, нигә ирешүгә йөрәк асуымды килтереп. Өстәвенә күргән хайын каршыма килгән була. Өн-етештәрем балкытып елмайып көлгән була. Елмайха елмайһын, әйдә карамайым үҙенә. Тик аңламайым, ник былай ялкын каба йөҙөмә. Нисек елмая белә бит шундай матур иттереп, нигә ирешүгә йөрәк асыуымды килтереп. Нисек елмая белә бит шундай матур иттереп, нигә ирешүгә йөрәк асыуымды килтереп. Шунан бирле үҙем теңдә күңлем әллә нишләне. Асыуыма тия шуның тулҡын-тулҡын сәстәре. Бының кеүек Бодрэ сәстәр ҡыҙҙарҙа ла бик һирәк. Әйтегеҙсе ир-егеткә, бындай сәстәр ни кәрәк? Нисек йылмая белә бит шундай матур иттереп, нигә ирешүгә йөрәк асыуымды килтереп. Нисек йылмая белә бит шундай матур иттереп, нигә ирешүгә йөрәк асыуымды килтереп. Нисек йылмая белә бит шундай матур иттереп, нигә ирешүгә йөрәк асыуымды килтереп. Нисек йылмая белә бит шундай матур иттереп, нигә ирешүгә йөрәк асыуымды килтереп. Гөлшат Салихова һәм Рафаэль.